Jo lang-ik tha, an kecho meji hedi, bonsita neli ke chodun longle laso apot. Athe kopi pulo pulote hedi, neli ke allergy longlok titi la ingki-ok cholo pulote hedi. Lapen champa meni ter thek-o ingki-ok ta hedi, lapen ingki-ok kaprek kaprek ta do, mane koson puji aketot pu ajat ta do. Non abang ke lake ahom hek-et pen abang le hedi, a-color ta jo, a-clear ta do, ake-et ta do, ake-er ta do. Lake kaprek kaprek style le tun ta hedi, chomepiklo. Non abang ke neli ke dry fry pakreng soya si tun ponji pule hedi. Lahen pen, hanserong pen ketun, lapen up nangpo, ingti jok nangpo hedi, a-ok pamen de nangpo, pakreng soi nangpo, arni along te dun nangpo, chana ason pachebor longlong hedi. Jo lason ketun ta chomepik, anke mung nangpo, harsun hanso birik pen mung nangpo, tok lamlam. Chomepiklo, ekdom thu-ulo, anke birik ta sodak mati di. Lasi pini abang ke neli selam ponpo, lake dry fry si neli selam ponji, gas ame abang ekdom bihek ta si tun pon le di. Lapen direct jangthu pasolo, anke ingki-ok abang lapu pidun phir ajat lo jo. Nanglitum kosonson lo ketun ke, neli ke lasonsi tun jo. Anke kecheng ingti tharmit abang pidundelang hedi, la ekdom pangkong pame nangpo ajat lo. La ekdom keding susu jo, phere thu meme an hedi. Kecheng ke bihek hek mati di amat me along bilo hedi, jangthu sodak along bilo, ekdom dingpikpik an jo lang tha. Anke gas ame pabihek pensi tun ponlo hedi. Aka ame di pathe-o long sek hak hak de pu mati. Anke adhakon abang dip pon cheklo. La penang an apor phesi hedi neli ako ingti tharmit pidunlo, athe la ingkong hoi hoi lo mati di, ingtang hoi hoi lo, pini abang he ingki-ok abang hedi ekdom dry si selam ponji, ingduk lam long te chono dak kati mati di, lasi de asap si pasek ring ring hedi, jo lasonsi selam ponpo pulo. Lapen hedi, la dhakon kupchek pen ako ingpudun phita hedi, ekdom akereng ason lo, la kang-o pa hedi, klem hirhar titi ason dokok hedi, bonsita kereng ke kalilo he, jo lang tha, ekdom chomepikpo. Ne ke ketun chotlo hedi, cho ke cho un-edetlo. Neli batai kethom try lo hedi, bonsita un-e, cho un-e, ekdom allergy vangdet titi. Ingki nangkeman ason hedi, ekdom son vang-etpo, cholongledet titi ajat lo jo. Lapen dak hedi, harsun kelok ta phlak dak dak pidun hedi. La ne nanglitum pidun ta chok, pidun ta chok, bonsita hedi, harsun kelok ason pasek tun hedi, chomepik, ekdom thupik la harsun kelok ke korkor hedi. Aphrang neli ta cho-o mati di, amatsi chinidetlo he. Anke non abang ke cho un-edetlo ajat lo jo. Lasi non abang ke harsun ke-er, ingki-ok abang 80% ke men-etlo mati di. Lasi harsun ke-er ta pasek dun hoiji pu ajat lo. Lasi harsun ke-er pidunlo, birik abang theni pidunlo hedi. Lapen ahan abang ke ne chomat haihedetlo, athe nangmandet ajat pinak mati di, amatsi ne ke chomat medetlo, ingti lahai hedi. Anke non abang lang jo. Ahan abang pura men pamelo, anke lahelo pini recipe abang ke ingki-ok si dry fry neli selam pon.